Baphila ubomi bentshontsho abahlali eMotherwell ingakumbi abahlala eNew 7 naseNew 29. Oku kulandela iziganeko ezingapheliyo zokudutyulwa, ukuphangwa kunye nokuthathelwa kwabantu iimoto zabo emini nasebusuku. Abahlali abasuka kwezi ngingqi bathi bayangcungcutheka kwaye badinga ukuba amapolisa aqinise ekwenzeni umsebenzi wawo. Sesichengeni, siyaphangela ekuseni, siyadibana namaphara, siyarojwa. Nasebusuku as well, xa sibuya emisebenzini, funeka sibe careful, sijongajonge. And then another thing, norhulumente naye siyamfuna beluncedo kuthi because kwi-area yase-NU 12C nase-NU 29 akho lights. Soloko kumnyama and then ungaboni nepolisi elipatrolayo, so we need ukuba ngabana sibe ne-protection because the crime rate iphezulu kakhulu e-NU 12C nase-NU 29. Kubi kakhulu kokele apha kubi i-7 ngoku into eyenzekayo kubi. Ndizomela mna apha kule ndawo into kokuba noko amapolisa ayazama kodwa ekuzameni kwawo kunzima. Sinid ipatrol yawo apha emini nasebusuku kuba sirojwe emini apha. Inkokheli yebosa kweli phondo, uMaxhoba Bhuwa, naye ongumhlali kwenye yezi ngingqi, ungqinile ukuba zivamile iziganeko zolwaphulo-mthetho yaye veki naveki kubakho abantu abadutyulwa babulawe. Uthi oku kubangwa kukungabonakali kwamapolisa. Apha eMotherwell icrime iye yanyuka kakhulu. Kwistrato endihlala kuso phaa eNew 7 in 1 week kudutyulwe abantu abayi-6. Kwiveki elandelaleyo kwadutyulwa unoteksi. Kwiintsuku ezilandela umngcwabo kwafika ootsotsi beyongena kulaa mzi bekudutyulwe kuyo unoteksi, kwafunwa umpu, kwathathwa iifowuni zabantu bekhaya, kwafunwa iimali. Now yonke loo nto ke ibangelwa kungabonakali kwamapolisa, kungabikho kwepatrol kwii-communities esihlala kuzo. Inkokheli yalo mbutho kuzwelonke uMusi Maimane uthi bengulo mbutho babone kufanelekile bangenelele ukuncedisa abahlali kweli dabi. uMaimane uyigxekile indlela amatyala olwaphulo-mthetho alawulwa ngayo kweli. We felt as Build One South Africa to come here and picket outside the Motherwell police station for a number of reasons. We gather in the middle of Women's Month. Yet crime against women continues to rise, and every year we speak about crime, but there seems to be no tangible action that has been taken. We come here after having looked at the report nationally that says over 77,000 murder cases still continue. Your chances of getting away with murder in South Africa are high because 66% of all of those cases have never been investigated and dockets are being closed. Which tells you that a criminal in this country can get away with murder. Lenkokheli iti bengulo mbutho abazokuhlala basonge izandla abantu bedutyulwa umhla nezolo. Uthi zikhona indlela zokulwa nolwaphulo-mthetho. One of the issues that we came to fight for was even the illegal proliferation of guns. Citizens are able to gain access to guns in ways that ultimately mean that people are being murdered and it's difficult to trace. There's poor training and license allocation when it comes to the issuance of guns. Secondly, when the police arrest someone, the weapon that they find is not registered and it is uncaptured. So part of the war that we've got to take to crime in this country is the eradication of illegal guns and the limitation as to who qualifies to be an owner of a gun in this country. As chair of the Appropriations Committee, I want to insist that rather than allocating over 2 billion rands
to the protection of VIP and police. Let us, and VIP policing, let us take that money and put it in police stations like Motherwell so that we protect the people ahead of the politicians. Yes. Yes. Politicians' lives can't be more protected than the ordinary citizens that we are talking about. Number two, we are going to fight for an increased budget to increase the number of police that we have. When you look at the allocation in the last number of years, there was an additional allocation that was made for more police to be available during the elections. An additional 10,000. We are saying in the mid-term budget expenditure framework, they must increase that number of police so that they become a permanent feature of the police, particularly in the northern areas, particularly in Motherwell, particularly in townships. For we can't live in a country where men and women are being murdered every day as though nothing is happening. uMaimane ubongoze uluntu ukuba lungazikhuseli izaphulimthetho ukanti ngethuba siqukumbela elinqaku isebe lesipolisa belingekaphefumli. Kwindaba ze MPK TV, ndinguJessica Bobo, ndise Motherwell.